kakai kotoa ʻo māmani. Ke u talangofua kakato ki hoku ʻUluʻi, fua he kolosi pea fononga pilikimi. Haʻu ke ta kau ʻi heʻene misiona, kumi laumālie ki hono puleʻanga. Kuo pau ke fepaki mo e faingataʻa, sio fakamamaʻu ki he fuka ʻo e ikuna. Te tuʻunga ʻi he hā ʻa hoku ʻUluʻi? Te tuʻunga ʻi he hā ʻa hoku Fili? Tokolahi e kakai mo e talēniti, ka ko hai au ke u poletaki ʻa e kolosi? Tala ʻi ʻapi ke ʻilo ʻe hoku fāmili, pea fakamoʻoni kau kai he ʻotu muli. Ke u tali tekeʻi ʻa e fakatauele ʻa e fili, ke u muimui ʻo fononga ʻi he tui. Te tuʻunga ʻi he hā ʻa hoku ʻUluʻi? Te tuʻunga ʻi he hā ʻa hoku Fili? Tokolahi e kakai. Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu mei heni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia ʻoku ʻiloa ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ko e polokalama fakauike eni ʻoku ma ʻoatu ʻi he uike kotoa pē pea mo e faifekau, Faifekau Salesi Vaka. Ko e ʻaho ni ʻoku ma kau fakataha heni pea mo e faifekau, pea pehē foki kia Misi Pane Vaka ke ma ʻoatu ʻetau polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ki he uike ni. Fakatauange pē kāinga ʻoku ongo lelei atu e polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, ka mou toki share atu pē ʻetau polokalama, ke tau ʻinasi kotoa pē ai. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e faifekau pea mei Senē, ʻAositelēlia, talitali lelei koe faifekau ki he polokalama ko ia uike ni, ʻoku ou ʻiloʻi pē ko e uike foʻou eni ʻe taha ngāue, ka kuo maʻu e faingamālie he ʻaho ni ke fakahoko ʻetau polokalama Fafangu ʻo Saione, ʻoku fiefia ke talitali lelei koe ki he polokalama he ʻaho ni. Fēfē hake faifekau, ʻoku ou ʻiloʻi pē ko Senē na foki ʻoku ʻikai ke mahino ia pe ko e hā e tūkunga ʻea, ʻoku hangē ia ha taha ʻoku ʻikai ke pau pe ko e hā e meʻa ʻe tuʻu ki ai, ka ʻoku ou ʻiloʻi pē mahalo ko e uike ni naʻa ko ha uike lelei eni ʻi Senē na, ʻoku ʻikai ke toe fai ʻuha. Ka ʻoku fēfē hake ngāue faifekau, fēfē hake fāmili pea mo e fonua foki kolo ko Senē ki he hoʻatā ni? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko ʻene fakalaolao kae fakakakato ʻa e faingamālie ʻo ʻetau polokalama, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi he aʻusia e pongipongi ni, ta toe femātaaki moʻui pē ʻi he ope Solo. Ko ia. Koeʻuhi ke fakakakato ʻa e polokalama angamaheni ko ia ko e Fafangu ʻo Saione. Ko e fonua ni ʻe Solo ʻoku lolotonga tō ʻa e matangi mālohi ʻaupito, ʻaupito ia, ʻoku ne lava pē ia ʻo puhiʻi kita he te lue tokotaha ko e Kapau he ʻikai te te piki ha meʻa ʻoku puhiʻi pē kita ia ʻo malele pē meʻa. Ko ia. Mālohi. ʻA ia ko e hokohoko eni ia ʻe Solo he ʻaho ʻe tolu. Ko ia. ʻA ia, ʻoku ʻikai pē ke holo e matangi, ʻo aʻu pē ki he ʻaho ni, naʻa ke fanongo mai pē ki he paka ki he ʻū meʻa kotoa ʻi fale ni. Ko ia, ko ia. Ko e fuʻu mālohi ʻa e matangi. ʻA ia, ko e storm pē ia, tō pē ia, lolotonga laʻā pē ia, pea ʻoku māfana pē ʻea ia. Ka ʻoku, ko e ulo mai ko ē ʻa e laʻā ʻo māfana, ʻoku toki maʻu ia ki he laine ʻo e taha, ua, tolu. Ko ʻene holo pē ʻana ki lalo ki he, ʻa e laʻā, pea foki pē ia mālohi ange momoko neongo ʻene laʻā. Ko ia. Kae kehe, ko e ngaahi fāliunga ia ʻo natula, pea ʻoku tau tui, ʻoku, ko e tokotaha kehe, ʻoku ne hanga ʻo tukuange mai ʻa e ngaahi fāliunga ʻo natula. Ka ko hono fakakātoa, fakaʻofoʻofa pē fonua, ʻoku longonoa pē fonua, ʻikai ke fai ha, ke ʻilo kapau naʻa ku kē atu pē ʻa Brisbane ia pea mo Melipoane mo Adelaide mo Perth mo meʻa. Ka ʻi loto Senē ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻe Solo. Ko ia. Ko e fāmili, ko ʻene aʻu eni ki hoʻo foʻi palōfisai, naʻe ngata foki e ʻaho fā, ʻa e mau fakalōloa, ʻa ia ko e weekend pē ia ʻi he ʻaho Falaite. Ka naʻa mau ʻamanaki ai ki ha, ʻamanaki ai he uike kahaʻu, mau ʻamanaki ai ko e hā e tūkunga, ka ko eni kuo toe maʻu mai ʻa e fakalōloa, ko te mau toe hoko mei he ʻaho 4 ʻo Tīsema ki he ʻaho 4 ʻo Sānuali, ʻoku ʻi loto ai ʻa hoʻo lea ke mau Kilisimasi pē hoteli. Hangē ia ko e fakakaukau Solo naʻa ku ʻikai ke ke loto koe ke u tauʻatāina. Ke loto ke faʻo pē au he fuʻu ʻana. Kae kehe, ʻoku ou fiefia lahi koeʻuhi ko ʻeku fakahoko atu kuo tonu pē hoʻo meʻa mai. Fakalotolahi naʻe fai te mau Kilisimasi pē hoteli. Pea neongo ʻoku kumi he ngaahi fāmili ha ngaahi hoteli ʻe Solo ke nau ō ki ai he Kilisimasi mo e meʻa ʻo fiefia ai mo e ʻū meʻa ʻe Solo, ka ko e kiʻi hoteli ko eni mau ʻi ai mau foʻi mautolu ai. Ko ia. ʻO mau fakaʻamu pē mautolu ia ke mau kau ha fakasiosio atu ki he ngaahi hoteli kehe ʻoku ou hui mata foʻou mai Solo. Ko ia, ko ia. Ko hono fakakātoa, lelei pē fāmili, lelei pē fonua, laʻā lelei pē, mālohi pē ʻa e storm ki he havili, pea ko e tuʻunga ia ʻoku mau ʻi ai ʻi he ʻaho ni Solo, kau fakafoki atu. Moʻoni lahi ʻaupito Faifekau. Ko e ʻosi ange ko eni foʻi fakalōloa ko eni Faifekau kuo ke lēkooti koe ʻi he nofo hoteli lōloa taha he māmani ko eni. ʻOku ke maʻu ia ʻe koe ko e ngaahi ko ena te ke Kilisimasi he hoteli. Ka teʻeki ai pē ke mahino ia pe ko e ʻaho 4 Sānuali pe fēfē ka ʻoku sai pē ko e ngaahi ko ʻene, ʻa e mahalo ko ʻeku tui ko e matui ko eni mo Miss Vani he pongipongi he hoʻatā ni. Ko ʻene ʻosi ʻana ko eni he ʻikai pē te ke toe, ko te pē hata taha e foʻi lea hoteli kuo ke ʻosi hanga kehe ko ia. ʻIkai, ʻio, ʻio, Solo. Solo, ʻoku sai ange au ke ʻalu ʻo nofo ki fale pola ʻi ʻuta, he ʻoku toe nofo he hoteli. ʻE, ko ia. Mālō, mālō ʻaupito. Miss Vani, ʻoku talitali lelei koe heʻetau polokalama he hoʻatā ni, fakafiefia hoʻo toe kau mai ko ia ke tau hoko atu e polokalama mei he uike kuo ʻosi. Fēfē hake Miss Vani ki he hoʻatā ni pea ʻoku fēfē hake ʻa e ngāue mei South Auckland. Sai, mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ko ia ko e faingamālie ko eni kuo toe fakakau mai ai ʻa e motuʻa ko eni ʻi hoʻomo polokalama. Ko ia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, ko ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, pea ko e meʻa ia kuo pau. Ko e ʻea he ʻaho ni Solo, ʻaneuhu Solo, laʻā lelei, ulo lelei, ʻasi mai e laʻā. Ko ia. Pea u fiefia, ʻoku ou pehē ʻe toe lava haku kosi he ʻaho ni. Ko ia. Taimi nounou ki he fakaofiofi ki he fai ʻa e polokalama, kuo toe kiʻi ʻasi mai kiʻi fakapoʻuli toe tō mo e kiʻi vai. Ko ia. Fakataha mo ʻeku ʻe Solo mo ʻeku fakaava hake ʻa e talanoa ki he kapineti, ʻo mahinoʻi leva tā ko e ʻuhinga kuo fou mai ʻa e ʻOtua ʻi natula. Ko Ko ia. ʻO ne hanga ʻe ia ʻo ʻomi ʻa e tali pea mo e meʻa totonu ko eni ʻa eni ʻoku tau talanoa ai he ʻaho ni. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ko ia Solo ʻaneafi. Ko ia. ʻOku ou sio ai ki he ngaahi meʻa ʻoku ou fou mai ai. Ko ia. Naʻa ou ʻi ai pē ʻaneafi kuo mate kotoa ʻemau ʻuhila ʻamautolu. Pea u takai ki he ʻuhila, haʻu ʻa e taha mei he ʻuhila, ʻo haʻu ʻo sivi kotoa e ʻū paoa, ʻū poini. Paoa poini ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ai. Ko ia. Pea ʻomi ʻe he kautaha ʻuhila ʻa e fika ʻo tā ki ai, ʻo toe haʻu e tangata mei ai ʻo haʻu. Haʻu ia ʻo toe sivi ʻe ia. ʻO ne toe tau ʻe ia e meʻa ʻo ulo mate kotoa e peʻu maama ia, ko e foʻi loki pē ia ko eni ʻa eni ʻoku ou polokalama atu ai, ko e foʻi loki pē ia naʻe ulo. Mālie. Pea ʻoku ou fakafetaʻi he ko e meʻa kotoa pē ʻoku fou mai ʻi he ngaahi fakakaukau fakaetangata ka ʻoku eʻa mai ai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻOku kei mate kotoa, kātoa e paoa ia ʻo homau fale. Ko e foʻi loki pē ko eni ʻe taha ʻoku ulo. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻOtua, he ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku tau fou ai. Ko e kuohili naʻa tau fou ʻi he meʻa kotoa pē. Ko ia. Ko ʻetau fuhu naʻa tau fuhu pea mo e tangata ʻi he ngaahi moʻoniʻi meʻa kotoa pē. Ko e kuonga ko eni Solo. Ko ia. Ko ʻetau fuhu, ʻoku tau fuhu mo e laumālie. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau alea ai, ko e meʻa ia ʻa e laumālie. ʻO ko ʻetau fetakai ko ia mo e laumālie. Ka ko e tui ia ʻa e motuʻa ni Solo, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau talanoa ki ai ko e ʻOtua ia. Pea ʻoku ou fakafoki atu Solo, kia kimoua ki he polokalama. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Misi Pane, pea ʻoku talitali lelei hangē ko e fakamatala ʻoku ke fai, ko e meʻa fakaofo eni, ka ʻoku fakaofo he taimi kotoa pē ʻetau moʻui, ka ko e ʻuhinga ko e kinautolu ʻoku nau mahinoʻi ʻa e ngāue, fengāueʻaki e meʻa kotoa pē ke lelei kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke puli ia he taimi ʻoku hangē ko e fakamatala ko ē ʻoku ke fai. Faifekau, ʻi he uike kuo ʻosi naʻa tau talanoa foki ʻi he uike kuo ʻosi. Naʻa ke hanga ʻo, pea pehē foki ʻa Misi Pane, naʻa mo hanga ʻo fakamatalaʻi ʻo mahino mei he lau, ko e hā e lau ʻa e folofola ki he maʻu fakahā pea mo e vīsone. ʻA ia naʻe mahino ʻaupito e fakamatala, pea mahuʻinga ʻaupito e fakamatala, naʻa ke fakahoko, naʻa mo fakahoko ko ia ʻi he uike polokalama uike kuo ʻosi ʻi he ʻaho ni, kuo tau aʻu mai eni ki he uike foʻou, pea mo hono kaveinga ke fai ki ai ha talanoa ʻi he uike ni, ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu ki he mahuʻinga ko ia ʻo e fuakava. Ko e uike kuo ʻosi ko e maʻu fakahā mo e vīsone, ko e uike ni ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu ki he mahuʻinga ko ia ʻo e fuakava, ʻo hangē ko ia naʻe kamata fakamatala ki ai ʻa Misi Pane, fakahoko he ʻaho ni Fale Alea ngaahi fuakava, ke hū e kau fakafofonga naʻe fili mei Tongatapu 4, 6, pea mo 7, ke nau hū ki Fale Alea, pea kuo pau ke fai ʻenau fuakava. Ka ko ʻetau talanoa he ʻaho ni, ko e fehuʻi atu, ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu ki he mahuʻinga e fuakava, pea te u ʻoatu Faifekau ke ke kamata mai ʻetau polokalama. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ʻa e maʻu faingamālie pea hangē pē ko e kaveinga kuo tuku mai ke tau fai ai ʻa e pōtatala e polokalama ni, ʻa ia te tau pehē pē ko ʻetau pau pē ke tau fokotuʻu ha fehuʻi, ko hono ʻuhinga kae lava ke tau tali ʻa e fehuʻi ko ia ke maama mai ʻa e fakakaukau. Ko ia. ʻA ia ko e fehuʻi, ko e hā ʻa e lau ʻa e Tohi Tapu ki he foʻi lea ko e fuakava. Ko ia. Ko e fuakava ʻi he lau ʻa e Tohi Tapu, Solo, mahalo pē ʻe sai ange ke ta kiʻi pōsi hē ʻa e fakamatala ka ta foki ki he potu tohi, ē? Ko ia. Koeʻuhi ke kiʻi lauʻi fakavavevave atu pē ʻa e ngaahi ha kiʻi foʻi potu tohi ke makatuʻunga ai e fakamamafa ʻo ʻetau kaveinga. ʻA ia ko Sēnesi vahe 16 veesi 3, ʻoku pehē ʻe he folofola: Pea tō foʻohifo ʻa ʻĒpalahame, pea folofola ʻa e ʻOtua kiate ia ʻo pehē, Ko e meʻa kiate au ʻoku ʻi ai ʻeta fuakava mo koe. Ko ia. Pea te ke hoko ko e tupuʻanga ʻo ha fuifui puleʻanga. Tau haʻu mei ai kia 16 veesi 2, Pea te u fakaai ʻeta fuakava, pea te u ngaohi koe ke lahi, pea ko e lahi ʻi he lahi ange fau. Tau ʻalu hifo ai pē ki he 7. Pea te u fakapapau ʻeku fuakava mo koe, pea mo ho hako ʻamui ʻo lauikuonga, ko e fuakava taʻengata ia. 19, pea lea fakapapau mo ia ʻeku fuakava. Ko e fuakava ke tuku fakaholo foki ki hono hako ʻamui. Selemaia vahe 33, veesi 33. Selemaia vahe 31, veesi 33 ʻoku pehē, ka ko eni ʻa e kovinānite te u fai mo e fale ʻo Sihova. Hili ʻa e taimi ko ē, ko Sihova ia pea mei he taʻehāmai. Te u ʻai ki loto ʻeku lao, ʻio te u tongi ia ki homou loto, pea te nau nofo ko honau ʻOtua, pea te nau nofo mai ko hoku kakai. Fakatokangaʻi kātoa, kātoa e ngaahi potu tohi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻenau foʻi lea ngāue ʻoku fai ai ʻenau fakamamafa. ʻI he tohi ko ē ʻa Selemaia, ʻoku fakamamafa ʻi he tongiʻi ʻo e konisitūtone mo e lao ki loto, he ko e fuakava ia ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. ʻIkai ko ia Solo? Ko ia. Fakamamafa veesi 19 ʻi he fuakava, ko e mahuʻinga e fuakava ʻi he veesi 19, ko e koloa tukufakaholo ia ʻa e fāmili, pe ʻoku ui ia ko e koeli, pe ko e tofiʻa. Ko e koeli ʻa ē naʻe ʻia Poasi. Pea ʻalu atu pē ʻa e fefine tonu, ʻo toe takai fala pē ki he tangata tonu. ʻO na fanauʻi ai ʻa ʻOpeti, pea fanauʻi ʻe ʻOpeti ʻa Sese, pea fanauʻi ʻe Sese ʻa Tēvita, pea ko e huli ia ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ngata ai, ʻi he veesi 7 ʻoku ne talanoa ia ai, mahuʻinga ʻo e fuakava taʻengata Solo, ko e mahuʻinga ʻo e fuakava, ko e fuakava ke taʻengata. Toki fakamāvae pē ʻe mate. Ko ia. Sio ki he mahuʻinga. ʻO tatau ai pē Solo, ʻi he Fale Alea ʻoku fai ai e fuakava. ʻI hono fakanofo e kau faifekau ʻoku fai ai e fuakava. ʻI he ongo meʻa mali ʻi fale mali ʻoku fai ai e fuakava. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tala ai ki he fuakava, he ko e malaʻe kotoa pē ʻo e sōsiale, pau ke fai ai fuakava. Malaʻe kotoa pē ʻekonōmika, pau ke fai ai fuakava. Malaʻe kotoa pē ʻo e tekinolosia, ʻoku fai ai fuakava. Pea mo e malaʻe ʻo e teolosia. ʻOku ʻikai ʻataʻatā ha malaʻe ʻo aʻu ki he malaʻe saienisi, kuo pau ke fai ʻa e aleapau, pea kuo pau ke fai ʻa e fuakava, fefuakavaʻaki. Ko ia. Pea talanoa leva Sēnesi vahe 16 veesi 2, talanoa ki he monūʻia ʻo e hako ʻo ʻEpalahame, ʻe tupu mei ai ha fuʻu kakai tokolahi. Fakatokangaʻi ange ngaahi foʻi veesi, ʻoku nau takitaha pē, ʻo luelue pē ʻi he ʻuhinga ʻo e foʻi lea. ʻA ia, ka ta foko fakamāʻopoʻopo mei muʻa, pea ta toki ʻalu ki he tali e fehuʻi. ʻIa 16, Sēnesi 16:3, ʻoku talanoa ia ki he tāpuaki ʻe hoko mai ko e fakatokolahi ʻo māmani ʻi he hako ʻo ʻEpalahame. Veesi 2, talanoa e veesi 2 ia ki he mahuʻinga ʻo e mahuʻinga ko e fuakava, ko e ngeia pea mo e lahi ʻi he lahi ange fau. ʻIkai ke ʻi ai hano ngataʻanga ʻona. Pea ʻi he veesi 7 ʻoku talanoa e fuakava ki he taʻengata, ki he mamafa e fuakava ʻe toki fakamāvae ʻe mate. He ko e fuakava ke taʻengata. Pea talanoa veesi 19 ʻi he tukufakaholo, pea ko e tukufakaholo foki, ʻa ia ko ē naʻe tupu mei ai ʻa ʻEpalahame. Sai. Ko ʻetau haʻu ko ē ki he fehuʻi mahuʻinga ʻo ʻeta polokalama, ʻoku ne ʻomai ai e fakakaukau. ʻOku ne hanga ʻomai e fakakaukau ko eni, ko e hā ʻa e lau ʻa e Tohi Tapu ki he foʻi lea ko e fuakava. ʻE Solo, ko e fuakava, ko e foʻi kovinānite ʻo ha tokoua. ke na talangofua, muimui ki ai, molomolo muivaʻe ai, tauhi e lao ʻo ʻena fuakava, ke hoko ʻena fuakava, ke maʻu fakamoʻoniʻi mei he ʻū potu tohi ko eni, ke taʻengata, pea ke moʻui fuoloa, pea ke fakatokolahi. Pea ko e hā fua e meʻa ʻoku lea ki ai. Ka ko e mahuʻinga ia e fuakava, ko e fuakava, ko haʻane fakapapauʻi ʻe ha tokoua, ha meʻa fakalao, ke na fuofua tauhi, pea ko e tauhi ko ia tauhi, fetauhiʻaki ke taʻengata. Ko hono ua. Ko e fuakava ko ha ouau toputapu ia, pe fetauhiʻaki toki vete pē ʻe he mate. Solo, ko e matavaivaiʻanga ena ʻo ʻetau fai e fuakava ʻi hotau puleʻanga Tonga. Ko e ʻikai ke tau ʻilo, ko ʻetau ala pē ke fuakava, ko ʻetau foaki ia kitautolu ki he ʻOtua. Sai, ʻi toʻomataʻu, pea mo toʻohema, lī mai hona nima. ʻO pikinima, pea ko ʻena pikinima ko ia ʻe Solo. ʻOku hanga ʻe he ʻīmisi ʻo e feʻaʻutaki hona nima ʻo kuku e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange ʻoku ʻikai ko e palōmesi, ʻa e fuakava, ʻoku ʻikai ko e fuakava, ʻoku tuʻu ʻiate ia pē, tuʻu pē he talavou, pe tuʻu pē ʻi he finemui. Pea kapau ko e kovinānite ʻo e minisitā ʻi Fale Alea, ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻi he konisitūtone, ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻi he kau maʻu mafai ʻo e Fale Alea, pea ʻoku ʻikai ke tuʻu he kanititeiti, ka ʻoku lī mai e nima e puleʻanga mo ʻenau falala. Ko e nima ko ē puleʻanga, faʻo kātoa e falala, ngaahi nāunau pe ngaahi pou fakakonisitūtone ko ē naʻa ta ʻosi vete kimuʻa, ʻa e ʻofa, ʻa e fakamelino, ʻa e kātaki, ʻa e kātoa, kātoa ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo puke ʻa e nima ʻo e puleʻanga, pea ne puke atu mo e nima kanititeiti, ʻo ʻikai ko ʻena kovinānite pe ko ʻena fuakava ki he puleʻanga pe ko e Fale Alea, pea ʻoku ʻikai ko ʻena kovinānite ki he nima ʻo e kanititeiti, ka ko ʻena kovinānite ko ia, ʻoku in the middle of God, a power of God. ʻOku hanga leva he ʻOtua ʻo puke hona nima lōua. Pea ko e foʻi fuakava ko ia, ko e fai ia ke toki vete ʻe he mate. ʻO tatau ai pē ʻi he meʻa kotoa. Naʻe pehē ʻa e fuakava naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki mo e ʻOtua. ʻI he taimi pē naʻe kovinānite ai ʻa Tupou ʻUluaki mo e ʻOtua, pea mafao mai e fuʻu toʻukupu mafi ʻo e ʻOtua, pea hiki atu ʻe Tupou ʻUluaki hono nima ʻo faʻo ai ʻa e kelekele. Pea ʻi he taimi ko ē naʻe fai ai hono lotuʻi, kuo feʻaʻutaki ʻa e ongo ivi moʻui ko e toʻukupu ʻo e ʻOtua mo e toʻukupu ʻo Tupou ʻUluaki ʻo fonu ai ʻa e kelekele ʻo e fonua. Pea toki hanga leva he ʻOtua ia ʻo puke foʻi kovinānite ko ia. Ko e taha, ko e mahuʻinga e fuakava ʻe Solo, ko e foʻi ouau toputapu ia, pe ko e foʻi ouau tapu hā. Pea ʻoku tapu ke te vaʻinga ai, ʻoku tapu ke te lea taʻepau ai, ʻoku tapu ke te, kapau ʻoku te ongoʻi he ʻikai te te lava tauhi. Solo, taki tuʻu ai kau foki ki he foʻi fekau naʻa ku maʻu pē ia ʻi he 1986 mahalo pe ko e 87. Ko e foʻi fekau naʻe ʻomi ʻi he maʻu fakahā ke u tala ki ʻOtāhuhu. Taimi eni kuo ʻosi langa falelotu ai ʻa ʻOtāhuhu. Taimi eni e faifekau ko Sione Haʻangana. Pea naʻe ʻomi e fekau pea naʻa ku ʻalu ʻo tala kia Sione Haʻangana, pea naʻe ʻikai tali ia ʻe Sione Haʻangana. Naʻa ku hanga tonu, kae mālie ʻoku ou ʻalu atu kia Sione Haʻangana ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmanaki Havea. Pea ko ʻeku hū mai ko ē he taʻetali ʻe ʻAmanaki, ʻeku ʻalu atu ko ē kia Sione Haʻangana, naʻe pule ʻi he taimi ko ia ʻi he Metotisi ko ena Nuʻusila. Pea ko ʻeku ʻalu atu ko ē ʻo tala ki ai, ko ʻeku haʻu ko e fekau. Pea ko e fehuʻi ena faifekau, ko e fekau mei fē? Ko e fekau mei he ʻOtua. Ko ia ʻoku ne puleʻi hoʻo mānava. Fakatokangaʻi e fanga kiʻi tōtō ʻoku ou ʻalu atu ai. Ko e toe pē ke pāʻi ha taha ʻo. ʻOku ko ia e meʻa pē pē mai Sione Haʻangana. Fanongo ki he foʻi lea Sione Haʻangana. ʻA ia ko e senituli koloi ko ē. Pea u pehē, ʻikai. ʻOku ʻikai ko Senituli Koloi, ko Salesi Vaka. Ka koeʻuhi ko e fekau naʻe ʻoange kia Senituli, fekau tatau pē ʻoku ou haʻu ʻo ʻoatu kia koe. He ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻo Senituli Koloi. Sai, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pē, ko e foʻi hingoa, ko e fuakava taʻengata. Pea ko e hingoa ia naʻa nau fai lotu. Pea naʻa ku talaange, fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke toʻo e fuakava taʻengata. Fuakava taʻengata. Fiemaʻu ke toʻo. He ʻikai ke mou lava tauhi e foʻi māʻoniʻoni ʻo e huafa ko ē ʻo e ʻapi. Kuo pau pē ke mou ngāue kovi ʻaki, kae kovi ia kia moutolu. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko, naʻe ʻikai toʻo ia. Pea naʻe hā mai leva e ngaahi vīsone fakalilifu ki mui. ʻA ia ko e mate, ko e mate naʻe hokohoko tala pē ko e puha mate 10 ʻoku ʻepa ʻi he falelotu. Hoko kotoa ia. Pea ʻikai ngata ai ka naʻe aʻu ki he tuʻunga ko eni ʻenau. Kae kehe, ko ʻeku lave ki ai ki he mahuʻinga ʻo e fuakava, Solo. Ko e taha, ko e ngaahi fakahāʻanga eni ʻoku ne hanga fakafofongaʻi e mafai ʻo e ʻOtua ʻi he fuakava. Fakatokangaʻi ange, Solo, ko e foʻi lea fuakava, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakahāʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku kau mai, pea ʻoku ʻi ai ʻene paati he fuakava. ʻUluaki, ko ʻetau hiki, ko e fakapapau kotoa pē ʻoku fai he tangata, ʻoku ne hiki hono nima ki langi, ʻikai ko ia? Pea pehē, ʻoku ou fakapapau ki he ʻEiki. Ē? Ua, ko e ʻuma he Tohi Tapu. Ko e fuʻu meʻa mamafa mo tapuhā, pelepelengesi, ke faifai ange pea tō hifo hoto ʻulu ke te fekita mo e folofola, he ko ʻete fakahaaʻi ki he ʻOtua, ko e moʻoni eni ʻoku ou lea atu ʻaki. Faʻa foki hake pē ʻa e nunuʻa ko ia ʻo toe fua pē he kakai fuakava taʻemoʻoni. Ka ko e mahuʻinga ia e fuakava. Ko e hiki hoto nima ʻo fakapapauʻi ki langi kia Sihova ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku te lea ʻaki. Ko hono ua ko ʻete ʻuma ʻi he Tohi Tapu. Pea ko e fuakava ʻe taha, ko e ngaahi ouau mahuʻinga ʻaupito eni ʻoku hā ai e fuakava. Pea ko e fuakava ko ia ko e fuakava toputapu. ʻUluaki ko e mali, ua sākalamēniti, tolu papitaiso, fā ko e pekia. Kātoa, kātoa e foʻi meʻa ʻe fā ko eni. Kuo pau ko e fuakava ia ʻa e ʻOtua mo kitautolu e fānau ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke tau tauhi e sākalamēniti, ko ʻetau fuakava ia ke fakafoʻou ʻetau moʻui. Pau ke tau tauhi e papitaiso, ko hono fakahū ia e tangata ke kau ki he siasi, ke hoko mēmipa kakato ki he siasi. Pea ko e putu leva mo e pekia, ko e kovinānite mamafa taha ia, ko e pau ʻi he pekia ke tau fakamoʻoniʻi ai ki he ʻOtua, kuo u tauhi hoʻo fuakava ʻo aʻu, ʻo aʻu. Pea ko e ʻaho ni, kuo ke toʻo atu hoku laumālie, pea tau hanga leva ʻo ta ngāueʻaki e faifekau, ko ʻene lī, ko ʻene hanga ʻo lī ʻa e efu ki he efu, pea mo e kelekele ki he kelekele. Ko e kātoa ia ʻe Solo ʻa e ngaahi mahuʻinga mo e loloto e fuakava, ʻa e meʻa ʻoku vaʻinga ʻaki ia ʻe he toʻu tangata he ʻaho ni. Solo? Ko ia. Mālō ʻaupito, Faifekau. Pea ʻoku ou tui mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ē ʻoku ke fai, fekauʻaki pea mo e fuakava, ʻi he ngaahi fakamatala ko ia mo e vete ʻoku ke fai mei he Tohi Tapu. Misi Pane, te u kiʻi afe atu kiate koe, ki ha aʻusia ʻoku ke aʻu ki ai ʻi he taimi ko eni ʻoku tau talanoa he kaveinga ko eni ko e fuakava, pea mo e lau ʻa e folofola ki he fuakava. Sai, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ko ia ko e talanoa ia ko eni Solo naʻe hangē ko e lau naʻe tonu ke haʻu ha palōfesa pe ko ha poto. Kae kehe, ʻoku ou falala ki he meʻa ʻoku ʻomi ʻe he Laumālie ke u lea ʻaki. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ʻoku ou lea ʻaki ʻi hoku ʻatamai, ka ko e meʻa ʻoku ʻomi ʻe he Laumālie ke u lea ʻaki. ʻE Solo, ko ʻeku sio fakafoʻituitui, fakamolemole ki he ope. Ko ʻeku sio, pea mo ʻeku vahevahe ʻi he mahino kiate au fakafoʻituitui, ʻiate au pē ia. Mālō. ʻOku ou kole ke mou fakamolemoleʻi au. Ko e foʻi kaveinga ko eni ʻe tolu Solo, ʻoku longoaʻa ai e fonua. ʻUluaki, ko e fuakava ki he ʻOtua. Ko hono ua, ko e konisitūtone, ko e konisitūtone ko e tuʻi ia. He ko e faʻu ʻa e konisitūtone pea mei ʻa Tupou ʻUluaki. Pea ko hono tolu, ko e fakatemokalati. Puleʻanga fakatuʻi, ʻa eni ko ē ʻoku tau ʻi ai, ʻa eni ʻoku fai ai e longoaʻa he ʻaho ni. Ko e foʻi meʻa ko eni ʻe tolu ʻoku fai ai e longoaʻa Solo. ʻI he foʻi taʻemahino. Ko e fuakava, ko e meʻa kotoa pē hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai e faifekau. Ko e meʻa kotoa pē ʻi he foʻi puleʻanga ko eni ko Tonga, kuo pau ke ʻi ai hono fuakavaʻi ʻo e meʻa kotoa pē ko e ʻOtua ia. Pea tau aʻu mai ki he foʻi konisitūtone ʻa ia naʻe faʻu ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki, ko e tuʻi ia, ko e tuʻi ia mo hono mafai. Kuo pau ke muʻomuʻa maʻu pē ʻOtua ʻi he fuakava. Kuo pau ke tau fuakava ki he ʻOtua, pea ʻosi pea tau toki haʻu fika ua ki he konisitūtone. Ko e konisitūtone ko e fuʻu maama ia kiate au ʻi he fakaʻuhinga. Ko ha maama ʻoku ne hanga huluhulu hotau vaʻa hala, ke ʻoua naʻa tau tō ki ha meʻa ke tau maumauʻi ai e fuakava ki he ʻOtua. Pea ko e tau aʻu mai ki he puleʻanga fakatemokalati, ʻa ia ko e lao ia. Ko e pau ke faʻu e lao fakalūkufua, ke ne hanga fāʻūtaha e tuʻi, konisitūtone, pea mo e kakai. ʻA ia ʻoku ui ko ē kitautolu ko e kainanga. Ko e longoaʻa ko eni Solo, ko e longoaʻa ʻi he foʻi taʻemahino ki he foʻi ʻuluaki meʻa pē ko eni ʻi ʻolunga. He ʻoku ʻikai ke tau mahinoʻi, ko e fuakava ki he ʻOtua, ʻoku ʻi ai e tuʻi he foʻi fuakava ko ia. Pea ʻoku ʻuhinga ʻi hono faʻu e foʻi konisitūtone mei ʻa Tupou ʻUluaki, ke ne hanga huluhulu kitautolu ki he fakatemokalati. Ko e lotu pea mo e temokalati ʻoku ʻikai ke na māvahevahe. Ko e ongo veʻeteka eni Solo. Ko e ongo veʻeteka eni, ʻa eni ʻoku pau ke na vilo fakataha, kae lava ke moʻui e fonua. ʻOku maʻa e temokalati ʻiate ia pē. Pea ʻoku maʻa e fuakava, maʻa e konisitūtone. Ko hai ʻoku uli? Ko e kakai ʻoku nau hanga, ʻoku nau taʻutu ʻi loto ʻo faʻu e konisitūtone, pea mo e ʻū meʻa ko eni ko e lao e fonua. Ko e kakai ia ʻoku feingaʻi ke fakamaʻa kinautolu, kae maʻa e ʻalunga e fonua. He ʻikai ke maʻa e ʻalunga e fonua ia ʻo kapau ʻe ʻikai fakamaʻa e meʻa ko eni. He ko e fuakava ki he ʻOtua kuo pau hangē ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e faifekau. Kuo pau ke tau fuakava kitautolu. Pea kapau he ʻikai ke tau fuakava, ko e hā e meʻa ʻe hoko? ʻE kei tau pē fonua. ʻE kei longoaʻa pē fonua. Ka ko hono ʻuhinga, he ko e longoaʻa ko eni Solo, ʻoku ʻikai ko e tau longoaʻa tautolu, pea mo e kau fakafofonga. Ko e tau longoaʻa mo e ʻOtua. He ʻoku mahino ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ke tau fou ʻi he fuakava. ʻOku tau faʻu e fuakava he, ʻosi tuku ia ʻi he tafaʻaki ko ē, ka tau ʻalu tautolu he hala kehe. Solo, te u fakatātā ʻaki e kupu 15. Kātaki kapau ke ʻilo e foʻi kupu 15 ko ena ʻo e konisitūtone ʻe Solo pe ʻoku ke maʻu kātaki pea ke lau mai ange foʻi kupu 15 ʻo e konisitūtone. Ko eni kau hanga ʻo huluʻi hake. Ko e kupu 15 ʻoku pehē, ʻe fai ʻe he fakamaauʻanga taʻefilifilimānako pe loto kovi. ʻE ʻikai siʻi ngofua ke fakamāuʻi ʻe ha fakamaau pe fakamaau polisi, pe ʻe ha sula, pe ha meʻa ʻoku kau ki hono kāinga, pe ke fakahalaiaʻi, pe fakamoʻoni, pea ʻe ʻikai siʻi ʻaupito ngofua ke kau ʻi he fakamāuʻi ʻe ha fakamaau pe fakamaau polisi ʻi ha meʻa ʻoku kau kiate ia. Pea ʻe tapu ʻaupito ki ha fakamaau pe fakamaau polisi, pe ha tangata sula ke ne tali ha meʻaʻofa, pe ko e paʻanga, pe ha meʻa kehe, mei ha taha ʻoku teu ke fakamāuʻi, pe mei ha taha ʻo hono kāinga, kae nofo ʻatā pē ʻa e kau fakamaau, kau fakamaau polisi mo e kau sula kotoa pē, ke ʻoua ʻaupito te nau fai fakakāinga pe fakakauvaka ʻenau ngāue. Sai, ʻoku ou fakamālō atu Solo. ʻOku mou sio pea mou vakai ki he foʻi konisitūtone ko ena. ʻOsi maumauʻi pē ʻe he foʻi konisitūtone ko ena, ʻa e foʻi kupu ko ena, ʻa e konisitūtone ko ena, ʻa e kovinānite, ʻa e foʻi lao ko ena ko ē ki he konisitūtone. Ko e fuʻu ʻakau ena ʻoku nau hanga ʻo tō. Ko e tō e taʻefaitotonu, tō e taʻefaimāʻoniʻoni ki he konisitūtone. Ka ʻoku ou fokotuʻu atu he ope foʻi lao ko ena, ke fakafoʻou pe liliu e foʻi lao ko ena, he ko e ʻuhinga ena ngaahi meʻa ko ē ʻoku longoaʻa e fonua. ʻOku ʻosi maumauʻi pē foʻi kupu ia ko ena mei he kamataʻanga. He ko e fuʻu ʻakau ena ʻoku nau tō, ʻa eni ʻoku longoaʻa e fonua he ʻaho ni. Ko e filifilimānako, taʻefaitotonu, pea mo e taʻeʻofa ki he masiva. Ko ia ē Solo ʻoku ou talanoa atu ai ʻi he aʻusia fakafoʻituitui, ko e kātaki pē ʻo pē, ko e meʻa kotoa pē ko ē ʻoku ou talanoa ai, ko ʻeku view fakafoʻituitui. Mo ʻeku aʻusia fakafoʻituitui ʻaʻaku ki he ʻū meʻa ko eni. Naʻa ku sio hifo ko ē ki ai ki he ʻū meʻa ko eni ʻoku fai ai e longoaʻa. He ʻikai ke tau ofo tautolu he longoaʻa ko ena ʻoku fai. He ʻoku hanga e foʻi kupu ia ko ena ʻo fakamahino, naʻe kamata pē hono maumauʻi e kovinānite mei he kamataʻanga. Ko ʻenau tō e fuʻu ʻakau ke longoaʻa e fonua ʻa eni ʻoku tau hoko ai ki ai he ʻaho ni. Ka ʻoku totonu ʻaupito, ʻaupito, mo e ngaahi meʻa ko ena ʻoku talanoa ki ai ʻa Piveni ke fakamaʻalaʻala ke ko e konisitūtone, ko e konisitūtone pē ko e faʻu e tangata. Ko e fuakava, ko e fuakava māʻoniʻoni ia pea mo e ʻOtua. Ko e konisitūtone, ko e faʻu e tangata pea ʻoku totonu ʻoku tau haʻu ki he kuonga kuo maama ai e lotu mo e poto, pea ʻoku totonu ke nau hanga ʻo foomu ke liliu e ngaahi meʻa he ʻoku lahi ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku totonu ke liliu. He ʻoku ou tui ko e ʻOtua ia. Kau fakafoki atu Solo, mālō. Mālō ʻaupito, Misi Pane, pea ʻoku fakamālō atu ʻi he tānaki ko ia ʻoku ke fakahoko mai ki heʻetau polokalama, pea ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ē ʻoku ke ʻomai. ʻE Faifekau, te u foki atu kiate koe ʻi heʻetau kei talanoa pē foki ʻi he lau ʻa e folofola, ki he fuakava naʻa ke talanoa ki he ngaahi meʻa lalahi ko e kovinānite hoto toko ua, ko e ouau toputapu ke tauhi. Naʻa ke talanoa ki he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ʻe nima ki he fuakava. ʻE Faifekau, ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai he taimi ni, ko e ngaahi fuakava kotoa pē ʻoku tau fai he māmani ko eni, ʻoku totonu ke tau fuakava ki he ʻOtua, pe ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi fuakava ia Faifekau, ʻoku ngofua pē ia ke fuakava pē ia ki ha faʻahinga meʻa kehe, kae ʻikai ke fuakava ia ki he ʻOtua. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ʻoku ʻikai ke, ʻoku taha pē halanga ia e fuakava. ʻOku ʻikai toe ua ia. Ko ia. ʻE tau ala pē tautolu ki he foʻi lea ko e fuakava, ʻoku mahino pē ia ko ʻetau fuakava ki he ʻOtua. Ko ia. Ko hono ʻuhinga eni Solo. Manatuʻi, Naʻa ta lave ki he potu folofola he kosipeli, he polokalama ʻe taha, ʻa ia pehē e folofola, tuku ke loi e tangata kotoa pē, kae moʻoni taha pē ʻa e folofola. Ko ia. Pea ʻe lava fēfē ke tau fuakava ki ha minisitā polisi, ki ha tuʻi, ki ha kuini, ʻosi ko ia, ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē ai he konisitūtone pē, ʻoku ʻikai ko Tonga pē. Konisitūtone kotoa pē ngaahi puleʻanga fakakalisitiane, ʻoku ou fuakava ki he ʻOtua Māfimafi, pea toki hoko mai, ko e hā e ʻuhinga e foʻi fekau ʻo e lao ko ia. Ko ia. Ko hono ʻuhinga ia, he ʻoku ʻikai toe ua e tokotaha ia ke fai. ʻOku ʻikai ko e tangata tolo fakamaau ʻo fuakava ki he fakamaauʻanga, ki he fakamaau. Pea ʻoku ʻikai ke tau fuakava ʻa tautolu ia. Ko e taimi pē ʻoku tau ala ai ki he fuakava, ʻoku tuʻu tauʻatāina independent ʻa e foʻi fuakava. Mei he konisitūtone, ko e mafi, pe ko e mafai ia ʻa e ʻOtua. ʻOku te hangē pē ko ʻetau faʻa laka ko ē kau papālangi hotau fanga kiʻi palepale ʻi Tonga. Tulou, tulou, tulou. Naʻe nau ʻuhinga ki ai. ʻUhinga ki heʻene māʻulalo, pea nau ʻuhinga leva ʻo tau toʻo mai e foʻi lea ko ia, ʻo tau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi ʻaki ʻa ʻetau ʻulungaanga fakaʻapaʻapa, ʻo tau fakalaka he tokotaha kotoa pē, tulou, tulou, tulou. Ko e meʻa tatau mo ia ʻe Solo, e meʻa ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai. Ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku fai ki ai fuakava. Ko ia. He ko e ʻOtua tokotaha pē ʻa e fakamaau, ko e ʻa e ʻoku toutou lea ki ai ʻa Sīsū ʻi he kosipeli, lea ki ai kau palōfita, lea ki ai kau fakamaau, lea ki ai ʻa e tohi lao ko ē nimaʻi puka ʻa Mōsese. Kātoa, kātoa ʻo aʻu mai ki he kau ʻaposetolo ʻi he hili e pekia mo e toetuʻu. Kātoa, kātoa ko ia, vīsone, maʻu fakahā, ʻoku taha pē fuakava ko ʻenau fuakava ki he tokotaha ʻoku ʻaʻana e ngeia mo e langilangi. Ko ia. Ko e ʻOtua Māfimafi pē. Pea ko ʻetau fuakava kotoa pē ʻi fale hopo, ʻi fale lotu, ʻi tuʻa, ʻi peito. Ko fē ha potu ʻoku ke fuakava ai, ko hoʻo fuakava ki he ʻOtua. Siʻi ke mamafa ʻo e meʻa foʻi lea ko e fuakava. Ka ko hono fakatuʻutāmaki Solo he ʻoku taʻemahino, ʻoku ʻikai ke u pehē ʻe au, ʻoku akoʻi e kau taʻemahino. Ka ko hono ʻuhinga, ko e ngataʻanga pē ia ʻenau aʻusia, ke nau fuakava, sai pē ia. ʻA ia ko e taimi ia ʻoku fakatuʻutāmaki ai ʻetau hanga ʻo fakasitepu pe fakasea ʻa e loi mo e kākā. ʻO, te u kiʻi ʻuma pē au ko e kiʻi loi siʻisiʻi pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngataʻanga ʻene foʻi ʻuma. ʻIkai ko ia Solo. Ko ia. Ko ʻetau fuakava Solo, ʻoku taha pē ʻa e tokotaha, ʻoku tau fakalangilangiʻi, ke ne kumi ʻete totonu mo ʻete moʻoni, ʻete fakamaau totonu. Ka ko e ʻOtua Māfimafi. Ka ko ʻetau fuakava pē, mahino leva ko e ʻave ia ʻetau, ʻave ia hotau loto, hotau ʻatamai, hotau konisēnisi, fakahā ange ki he ʻOtua. Ko e meʻa ia naʻe hoko kia Sīsū, heʻene tuʻu ko ē he fakamaauʻanga. Ko ia. Siʻi ʻoku toe maama ange kapau te ta ʻalu hifo ki ai. ʻA e foʻi toutou ʻeke ko ē ʻa Pailato. Pea ko e moʻoni ko e tuʻi Siu koe. Pea tali pē ia ʻe Sīsū, ʻio ko ia pē ʻoku ke meʻa ʻaki. Pea toe fehuʻi atu ʻe Pailato. ʻO fai ʻene fakafehuʻi pea toki pehē ai ʻe Sīsū. Naʻa ku haʻu ki māmani, ke u fakahā e moʻoni. ʻUhinga pē naʻa ku haʻu ai, ke fakahā e moʻoni. Ko Sīsū tokotaha pē moʻoni, he ko hai ʻa Sīsū, ko e ʻOtua ʻa Sīsū Solo. Ko ia. Pea ko ʻetau fuakava, ko e fuakava pē ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e fuakava ki he tuʻi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e fuakava ki he nōpele, pe ko e fuakava ki ha toe taki fakaemāmani. He moʻoni e folofola, tuku ke loi e tangata kotoa pē. He, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou tali ai ʻa hoʻo fehuʻi, ʻoku ʻikai. Ko e fuakava, ʻoku toputapu e fuakava, pea ʻoku tapuhā e fuakava, he ko ʻetau ala pē ki he fuakava, ko ʻetau kovinānite, pe ko ʻetau fuakava mo e ʻOtua. Kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku ou tui ʻoku Mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku ke fakahoko, ʻe Misi Pani, te u toe foki atu kiate koe, ko e ʻuhinga ke toe ʻi ai haʻo tānaki mai ʻi he talanoa ko eni, ʻoku ou tui ʻoku tau aʻu mai ki he tōmui ʻetau polokalama, ka te u ʻoatu kiate koe ke ke toe tānaki mai ʻi he fakakaukau tatau ko ē ʻoku fai ki ai e fakatalanoa pea mo e faifekau. Mālō ʻaupito Solo pea. ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha meʻa ia Solo ʻoku ou tokanga ki ai. Ko e foʻi meʻa pē ʻoku ou tokanga au ki ai, ki he meʻa ko e fuakava, kuo pau ke tau fai māʻoniʻoni ʻi he meʻa kotoa pē. Ko ʻetau fuakava pē ki he ʻOtua, pea ʻoku mahino kia tautolu, ka tau ka ala taʻefaitotonu ki ha meʻa ʻa e puleʻanga, ko ʻetau maumauʻi ia ʻa e fuakava naʻa tau fai. Ko ʻetau maumauʻi ia ʻa e konisitūtone. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻi he puleʻanga, kuo pau ke tau afo kotoa pē ki he fuakava naʻa te fai pea mo e konisitūtone. Heʻikai ke mamaʻo ha meʻa ʻe taha, he ko ʻetau fuakava, ko e kātoi ia ʻo e fekau kotoa pē ʻoku ʻomi ʻe he folofola. ʻOku ʻosi totonu ia ke mahino ia ki he vale mo e poto. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ʻe au Solo pe ko e hā ʻoku taʻemahino ai ki he fuʻu kakai poto ʻoku nau hū ki loto ki he puleʻanga. Ke nau ō fuakava, ke nau fai māʻoniʻoni, tauhi māʻoniʻoni e lao, pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e konisitūtone, pea ʻosi ko ia pea nau toe tuku ia hē kae fai e meʻa kehe. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga au ko ē ki ai Solo. Ko ʻetau ala pē ke fuakavaʻi ha meʻa, pea ʻoku mahino kia tautolu, ko e faingataʻa ia ʻoku tau hili ki hotau tumuʻaki. Pea kuo pau ke ongo ia ʻi hotau konisēnisi, ko fē meʻa ʻoku totonu. Ko ʻete tauhi māʻoniʻoni hoto fatongia, pe ko ʻete fuakava naʻa te fai ki he ʻOtua, pe ko ʻete tuku ia ka te ʻalu kita he tafaʻaki ko ē. Pea kuo ʻosi mahino pē kia kita ia. ʻIkai ko ha meʻa ia ke toe fakafehuʻi mei ha tafaʻaki. ʻOsi mahino pē kia kita, ko ʻete taʻefaimāʻoniʻoni hoto fuakava, pea kuo ʻosi mahino pē ʻi tuʻu te te ʻalu ki ai. Ka ʻoku ou fakafoki atu Solo, fakamālō. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pani, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku ke ʻomai, ʻe Faifekau. ʻOku ou tui mahalo ko e talanoa ko eni ki he fuakava kuo fai ki ai e fakatalanoa he ʻaho ni. ʻOku mahino ʻaupito ʻa e ngaahi tuʻunga ko ia ʻoku fai ki ai e fakatalanoa, mei he ongo ʻengikolo ʻe ua ko eni ʻoku ke fakatalanoa ki ai, pea mo Misi Pani ʻi he hoʻatā ni. Ka te u ʻoatu kiate koe ke ke toe fakakakato mai ʻetau polokalama, pea ke toki fakamāʻopoʻopo mai ai pē ʻi heʻetau toenga taimi ko eni ʻoku toe, Faifekau. Mālō. ʻIa, mālō ʻaupito Solo, pea ko e faingamālie ia ʻo e fakaʻosi ʻetau polokalama, Solo, ʻoku ou fie foki koeʻuhi ki he palopalema, naʻe ʻikai ke meʻa, naʻe ʻikai ko ha foʻi peau tupukoso. ʻA e hoko mai ʻa e foʻi palopalema ko ia ʻi hotau kuonga. Ko e foʻi palopalema ko eni ko ia naʻe lālanga ʻaki e moveuveu mei he kamataʻanga. Ka ke fakatokangaʻi hono fakatuʻutāmaki Solo. He ko e moveuveu ʻi he lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa kotoa pē, ko e tenga kotoa pē te te tō, te te utu pē ko ia. Ko e lau ia ʻa Doctor Moulton. Ko e tenga te ke tō, te te utu pē ko ia, ʻo ka hoko mai ʻa e pō. Ka lelei ʻete tenga, ʻe lelei hono fua. Ka ka kovi ʻa e tenga, te te kai hono nunuʻa. ʻOku ʻikai ko e vālau mo e longoaʻa ia ko eni ko ha meʻa naʻe tupukoso. Naʻe kamata ʻa e palopalema ia ko eni, pea mei ia Misa Baker. Pe ko Misa Charlie Baker. Pea kuo ʻosi maʻu ia ʻi he hisitōlia. ʻOsi maʻu ia hisitōlia. Naʻe tohi noaʻi ia ʻe he kau misinale. Hanga ʻe he kau misinale ʻo hiki heʻenau ngaahi tohi noa. Pea hanga leva ʻe nautolu ʻo ʻave ʻa e fuʻu foʻi palopalema ko eni, ʻave ʻe nautolu ʻo hiki fakamāʻopoʻopo ko e foʻi hisitōlia. Ka nau hanga leva ʻe nautolu ʻo ʻave ʻo faʻo he misiume ʻa ʻAositelēlia, mo e misiume ko ē ʻa Pilitānia. Ko e meʻa ia Solo ʻoku hoko ai pē palopalema ʻi Tonga ʻoku ʻuluaki ʻilo ia ʻi muli ni. ʻO ko e ʻuhinga hono ʻuluaki ʻilo ʻi muli ni. Pea ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku puli e hisitōlia mei Tonga. ʻOku fekumi mai ʻa Tonga ia ki he misiume ko eni ʻa ʻAositelēlia, pea mo e misiume ko ē ʻa Pilitānia. He kuo ʻosi tokoto ai e ngaahi ongoongo kotoa pē, fekauʻaki mo e ngaahi ola lelei, mo e ola kovi, mo e fua kovi, mo e fua tamaki ʻo e ngāue fakalotu ʻo e kau misinale naʻe fai ki Tonga. Ka ʻoatu e kiʻi meʻa ko eni Solo. Kamata mei he 1861. 1861. Naʻe tau mai ai ki Tonga ha faifekau misinale ko Seli Baker, pe ko Misa Peka fakatonga. Ko e taimi ko eni ʻoku lolotonga faifekau sea ʻi he vahefonua ʻo e ʻOtu Felenite ʻa ha faifekau ko Reverend Walter Davis. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko, 1862, naʻe ʻikai fuʻu lelei e vā ia e tuʻi, pea mo e vā e faifekau sea. Naʻe ʻikai ke fuʻu sai, naʻe momoko hona vā. ʻI he makatuʻunga he ʻuhinga ko eni. Naʻe hū mai e kau misinale, ko e kau tangataʻeiki matuʻotuʻa, pea ʻikai ngata ai ko e kau taukei ʻi he meʻa ko e ngāue fakamisinale. Ko e ʻoatu eni ia mei ʻAositelēlia ni. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau ō atu ai, naʻe fepaki ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e faifekau sea ia mo e tuʻi. ʻOku ke fakatokangaʻi Solo ʻeku fakamatala, ʻoku kamata pē ke luelue atu ke aʻu ki he tuʻunga, ke tau ʻilo mokomoko ʻa e ʻuhinga e palopalema e longoaʻa, ē? Ko ia. Naʻe ʻikai ke fuʻu lelei e vā ia e tuʻi pea mo e meʻa. Pea mo e tangataʻeiki faifekau sea, ʻa ia ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa ko Walter Davis. Lolotonga ko ia ʻoku hū mai ʻa Misa Peka ʻoku kei siʻi. Taʻu 30 tupu pē ʻa e faifekau ko eni. Pea haʻu ko e fakanofo ia ʻa ʻAositelēlia, mei he Metotisi, pe ko e Siasi Uēsiliana ʻa ʻAositelēlia, ke ʻalu ange ʻo tokoni ki he foʻi toko valu ko ē naʻa ku toutou lau atu hono hingoa he polokalama kimuʻa. Ko ʻene ʻalu ange ke ko e fakatokolahi. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻalu ange ai ia, lolotonga hoko ʻa e palopalema ia ʻi he vā e tuʻi pea mo e faifekau sea ko e meʻa. Pea naʻe ʻita ai ʻa e faifekau sea ia ʻa Walter Davis. ʻO ne hanga ia ʻo fakanofo e toko 30 ki he toko 40 toʻo honau ʻū lakanga fakalotu. Toe tafu e houhau ʻa e tuʻi. ʻO mālōlō, ko hono fakamoʻoni naʻe mālōlō e tuʻi, pea mo e taʻahine kuini, naʻe ʻikai ke na toe ō naua ki he lotu. Momoko naua he foʻi meʻa naʻe fai faifekau pule. Pea ʻi he taimi nounou pē naʻe mālōlō, pea na toe foki pē ʻo maʻu hona tuʻunga fakalotu ʻa e tuʻi pea mo e kuini. Sai, lolotonga ko ia, ʻena toe foki atu ko ia. Kuo mālōlō mai, kuo mālōlō mai ʻa e tangata sekelitali ko ia ʻa e kōmiti ki muli ʻa e Siasi Uēsiliana. ʻA ia ko e tangata papālangi ko Mr Moss. Ka naʻe ʻiloa ʻaki ia ʻi Tonga ko Tupou Haʻapai. Pea ko e taimi ko ia, mo e aʻu atu ko ē ʻa Misa Peka, pea mo e hoko mai ko ē ʻa e ngaahi palopalema ko ē ʻi he politikale, manatuʻi ko e hoko mai ko eni ko e kamata ke hū atu e kau faifekau, ʻo nau fokotuʻutuʻu fakapolitikale siasi. Pea ʻoku tonu pē ia. He ko e feinga eni ʻa e kau misinale ke nau hanga ʻo tatala mai e kakai, ʻa e kakai mei he nofo ʻi he mafai fakavahaotaha. Koeʻuhi ko e tuʻi pē ʻoku pule fakaleveleva pea houʻeiki pē ʻoku nau maʻu ʻa e koloa pea mo e fonua, mo e tuʻumālie ʻo e fonua. Pea ngāue leva e kau misinale ke nau hanga ʻo fakavetevete mai ʻa e foʻi fakakau, Koeʻuhi kae fokotuʻu ʻa e politikale, ko hono ʻuhinga ke felālāveʻi, ke kau mai e kakai ki he foʻi fakalele ʻo e fonua. Kātoa, kātoa e ngaahi meʻa ko eni, Solo, hoko mai e 1862, fokotuʻu e tauʻatāina. Ko e fokotuʻu e tauʻatāina, naʻe ʻikai ke kau ha taha ia hono fokotuʻutuʻu ko ē ʻo e ngaahi meʻa ki he foaki e tauʻatāina. Misa Peika ʻataʻatā pē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakahohaʻa atu e polokalama ni, taimi ke saupulu e polo ʻa e meʻa. Ko hono ʻuhinga he naʻe ʻikai ke fuʻu maʻa, pea naʻe ʻikai ke fuʻu māʻoniʻoni ʻa e foʻi taimi ko eni naʻe ʻunu ai ʻa Peika ʻo nofo he tafaʻaki ʻo Tupou ʻUluaki. Pea ko ʻene ʻunu atu ko ē ʻo na, pea fai tokotaha pē ʻe Peika ia, naʻe ʻikai toe fakaongoongo ʻa Peika ia ki he foʻi toko valu ko ē kau misinale. ʻO hoko ai honau vā. Lāunga mai leva e foʻi toko valu kau misinale ki ʻAositelēlia ni. ʻOku hū ange pē ʻa Misa Peika, ʻo ʻalu ʻo tangutu he tafaʻaki ʻo ʻEne ʻAfio, pea ʻoku ʻi ai ʻa e moveuveu ia ʻoku hoko ai, ʻi heʻenau mahino. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ko e tuʻutuʻuni pē, hifo pē mei he tuʻi kia Misa Peika, pea tuku atu ia ʻe Misa Peika ko e foʻi tuʻutuʻuni ia. Naʻe ʻikai ke nau toe fakaongoongo nautolu ia ki he meʻa. Kae kehe, ko e lele mai ia ko ē ʻa e ngaahi, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau hanga ʻo saupulu. ʻUluaki, ʻoku mahuʻinga ʻa e, ko e konisitūtone motuʻa, Solo. Ko e konga lahi e konisitūtone motuʻa ko e fakakaukau ʻataʻatā mei ia ʻa Misa Peika. Ko ia. Ka ʻi he kuonga maama ko eni, kuonga ko eni kuo poto e tangata Tonga, ʻa e fānau ʻa Tupou, ʻa Tupou Ono, King Tupou Ono, tapu mo ia, mo ʻEne ʻAfio. Kuo poto feʻunga ʻene fānau mo hono kakai. Pea ʻoku totonu ʻanautolu ke nau hanga ʻo fakaleleiʻi e konisitūtone. Pe ko e hā e founga, pe ko e saupulu, pe ko hono tāmateʻi kae fokotuʻu ha lao foʻou. Ka ko e tuʻu ko ē taimi ni, ko e vilitaki ko eni ko ē ki he tuku fonua. Manatuʻi ko e tuku fonua, naʻe fekau pē ʻe Misa Peika Tupou ʻUluaki, fai ē, fai ē, fai ē, fai ē. Naʻe ʻikai ko Tupou ʻUluaki naʻe maʻusia he taimi ko ia ʻa e maama ʻo e politikale, mo e maama ʻo e fakaʻapaʻapaʻi e Tohi Tapu, mo e maama ʻo e lotu. Ka naʻe fakahifo hangatonu pē ia, ka ko ʻene totonu. Kōmiti ki muli ʻoku ne hanga puleʻi ʻo e Siasi Uēsiliana, ʻoku ne hanga puleʻi ʻa e kau misinale ʻi Tonga. Pea naʻe ui kinautolu ko e kōmiti ki muli. Ko hono ʻuhinga he ko e mafai naʻe nofo atu ia mei ʻAositelēlia ni. Pea naʻe totonu ke nau fakataha ʻa e toko valu pea mo Misa Peika. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe vākovi ai ʻa Walter Davis pea mo, ʻikai ke na vākovi ka ko e hangē ʻoku na felongolongoi taʻefefiemālieʻaki. Pea ko e taimi ia ko ē naʻe hū ai ʻa Misa Peika ia. Pea ko e tuʻutuʻuni atu mei he konifelenisi, fakafoki mai. Koeʻuhi he ʻoku mahuʻinga ia ange ʻa e sinoti ʻa e Siasi Uēsiliana ʻi he sino ʻe toko valu. Naʻa nau kamata e ngāue ʻi he sino Misa Peika. Pea haʻu ai ʻa Misa Peika kole fakamolemole, pea ko ʻene talaange ʻe foki. He kuo loto e tuʻi ia ke fokotuʻu hono Siasi Tauʻatāina. Ko e Siasi Tauʻatāina ia ko ē ʻoku ʻuhinga ai e hū ko ena ki Fale Alea ʻo ui ko e kau tauʻatāina. Ko hono fakamoʻui mai e Siasi Tauʻatāina. Ka koeʻuhi ʻoku ʻoatu he polokalama ni ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku faʻufaʻu fakapulipuli ʻe fukefuke ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Solo, fuʻu fuoloa ʻeta polokalama ka ta ngata hē ʻi he 1862, ka ta toki hoko atu he 1863, ʻo fai ai ki he fokotuʻu e siasi, ʻo e ʻapiako, fokotuʻu e ʻapiako Kolisi Tonga, pea tau ʻalu atu ai koeʻuhi ke māʻopoʻopo mai, pea te tau lava leva sio mei ai Solo, ka ʻoku moʻoni pē ia ʻoku totonu ke saupulu, pe ko hono toe faʻu foʻou e konisitūtone, he tā ko e foʻi konisitūtone pē ia ʻa Misa Peka ʻataʻatā. ʻA ia ʻoku tau kei tauhi ki ai. Ko ia. Kau fakafoki atu, Solo. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he fakatalanoa lelei ko ē kuo ke fakahoko, pea ʻikai ke ngata ai, kuo ke toe fakamuimānoaʻaki pea mo e hisitōlia ko ia ʻo Tonga ʻi heʻene tuʻu ko ia hono faʻu ʻetau konisitūtone, pea mei he kuonga ko ia ʻo Misa Peka pea mo Tupou ʻUluaki. ʻE Faifekau, fakamālō lahi atu ʻi he lava lelei ko ia ʻetau polokalama he ʻaho ni. Pea pehē foki kiate koe Misi Pane, fakamālō lahi atu ʻi hoʻo kau mai, lava ke tau talanoa ʻi he kaveinga mahuʻinga ko eni, kuo fai ki ai e talanoa ko e mahuʻinga, ko e hā e lau ʻa e folofola ki he fuakava. Pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoua, tau toki felōngoaki ʻi he polokalama ko ia ʻo e uike ka hoko. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e kāinga kuo mou muimui mai, pea mo kau fakataha mo kimautolu ʻi he polokalama Fafangu ʻo Saione. Pea ʻoku toe fakaafeʻi atu pē kimoutolu ke mou toe meʻa mai ʻi he uike kahaʻu, ke tau toe hoko atu pē he taimi tatau pē ʻa e polokalama ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu, ka mou meʻa ā.